llwybrau oedd testyn y gadar yn Steddfod Tŷ Ddewi 2002, a dwi'n gweld hi'n chwieithgarw mod i methu mynd i'r sir yna a mwynhau'r ardaloedd, y pentrefir, arfordir, a'r preseli y dyddiau yma. A dyna sy'n yn y trioledau yma, hiraeth am lwybrau Penfro. Pa ddyddiau blin heb drefin ar gelli fôr a hedd Caer Farchell, Pencar, Carnbesi, a'r garreg wastad uwch storiau'r môr. Pa ddyddiau blin heb drefin ar gelli fôr a gafon tewgyll, lle mae'r wawr yn gor o ben bwlch ungwr y preseli. Pa ddyddiau blin heb drefin ar gelli fôr, pentre ifan a phwllteri. Pa amser maith cyn gwnaf y daith i dir Cilciffeth ac allt pen cegin uchaf, gweld ogof pigymel ar ddistill clir. Pa amser maith cyn gwnaf y daith i dir Cwm Cerwyn, Glyn Saethmaen, Pwll Bendro, Pwll Hir, Cas Morris a Phant y Gwynfyd eithaf. Pa amser maith cyn gwnaf y daith i dir Pen Clwc, Pwll Gwaelod, Hesgwm Isaf. Pa oriau hir cyn i'r feidir fynd â fi drwy goed nanhyfer at garreg brynach, Porthgain, Portheiddi, Cwm Badau Boes y Llu. Pa oriau hir cyn i'r feidir fynd â fi heibio Clawdd Cam, Tre Brython, Carn Clust y Ci, dros Bont y Penyd at Wadan Solfach. Pa oriau hir cyn i'r feidir fynd â fi at ddŵr Glyn Rhosyn a Ffos y Mynach.